Sudah pernah coba makanan ini belum? Jadi ini adalah boat noodle, makanan khas dari Thailand. Sebelum main course-nya datang, kita makan snack dulu ya guys. Rasanya manis dan asin, gurih. Nah, sekarang kita juga pesan bakso bakarnya ya guys. Enak loh. Nah, sekarang main course kita udah datang. Jadi saya pesan mie dengan sapi guys. Jadi ini ada yang halal dan ada yang haram ya. Kalau kalian teman-teman muslim mau pesan, pastikan itu yang sapi guys. Enak banget. Jangan lupa coba ya.